Chiburaburu nigo chiaenekigwe omobaso omogima ase chiabisi chi'ebunge y'ecounty ya Kisii ase keria gekageire koba ogotaigwana kw'abachumbe b'ebunge eyio. Chiripoti chiaenekigwe na Getembe Television nigo chigoteba buna chinsemo echio ibere chikwamererania igoro y'okoba obisi kwo omosipika David Kombo nakwo kwaretire emechando. Yote yawezekana bila kombo, yote yawezekana bila kombo. And we have never, never seen what happened today. If really we mean that we need to move this county to the next level, which we believe, and that's our mandate, starting from the CEO of this county to the members of this county assembly, we must work with harmonization, starting from the top to the bottom. Chingaki echio echio erombe y'abang'ina na abasae nigo barombekana goika chiabisi chi'ebunge eyio chinsa chia mambia, babwate amasakara akogikeria baria bakwamererania, na kobaboria batige ebitina na gokora emeremo bachoreretwe. Bagaaka chikura ng'a barusie omosipika obisi. Ekero baaka naende banyora oirire, bachakire bono chisegi ebitina na ebibe ase eserekari. Buna omwananchi twaumire, ribaga babwenerete gotorwaneria oborwaire bwa korona, bono ne chisegi babwate tochandegete nonya ne chimaski mbari komanya ng'a abanto ba risabu nkoagwa bare, barabwo mbatagete kweancha barabwo boka abanyene. Intwe totagete amagenderero. Gochakera rituko ria rero etariki ya rero. Igo twatebire iga, buna intwe abanainchi ba Kisii Central Ward, banyaribarichache abagima korwa ase abang'ina mpaka ase abanto baria twabachorete, twabeire nobokong'u kera chingaki, ase eng'encho bachandire omospeaker oito korwa agasoete ofisi eyio, morembe toiyo. Oyo Napoko ne egroup yaye twanyekanire nomwongo, Osoro, Evans, pamoja na Ibrahim. Nonya naboigo obosari bw'enibo etamanyiri nigo bokageire gokoreka, chingaki esegi yateka ase amagacho ayio gati y'ebiombe ebio bibere bikominana. Gati y'enibo eria ekageire gosareka ng'amo ne chigari chiapakiri ase amagacho ayio, echio chiaterwa ebirore biabo. Egekora ekio nonya naboigo nigo giakoreka omorogoba o rero ase goikera bono iga getamanyiri eki kiagechaki. Inkoripoteria Getembe Television korwa iga ase omochie o Kisii. Erieta riane Isaiah Maobe korende gokonyora chingaki aye tomocha kondoka egwachi ya borabu.